Nii, tšau sõbrad, oleme tagasi Kütsi peatuse podcastiga ja nüüd saame siis ametlikult avada hooaeg 2. Ja täna on meil päris palju juttu erinevast autoskenes sest siin on 2 meest, kes väga palju tegusid teevad selles valdkonnas. Mõtlesin, see on sellest tingitud, et kui ma viimati käisin Piiro ja laivist läbi, siis sinna tuli kommentaar, et see mees suudaks ise 24 tundi laivi teha. No väga lahe. Siis läheb meil podcast täna pikaks. Aga tere Raiko Ausmees ja tere Kristo. Tere. Tere. Aga Kristo, sina saate juhina siis võtta ots enda kätte ja hakkame kuskilt algusest minema. Hakkame siis täitsa algusest pihta, Raiko. 20. mai 1984 on passis. Ma arvan, et täna autoskenes ei ole väga inimest, kes sind ei teaks. Ja kui on, siis ta ilmselt ei ole päris autoskenega kursis. Räägi, kus see kõik sinu jaoks päriselt alguse sai, see autonduse huvi, see pisik, kus see kõik algas? See on nii raske küsimus, aga sellele peaaegu, et on lihtne vastus. 88 aasta aprillikuu ja isa pidi minema Vanaselja Otiga Riiga võistlustele. Isa oli Vanaselja Oti mehaanik, Estonia vormel oli universaalkerega Volga taga haagise peal. Hakkasid minema, kohale jõudes vahepeal hakkas lund sadama ja sadas selline lumi maha, et kui seda 88. aasta mingit aprilli guugeldada, siis tuleb välja ka, et mingisugune hästi rets lumetorm oli. Siis nad tulid niimoodi, et said aru, et seda võistlust seal ei toimu, mis pidi toimuma. Ja sõitsid koju tagasi ja mul lihtsalt on, miks nagu see on oluline, sellepärast, et esimesed mälupildid, mis on seotud ka sellega, et sellest hetkest on fotod, on siis sellised, et ema on mind toppinud megapaksult mingisugusesse kasukasse riidesse, sest et ootamatult kevadest sai jälle talv ja ma olen meie aia taga, seisan algul Estonia vormeli kõrval ja siis mind mingi hetk tõsteti sinna kokpitti. Ja no tegelikult üldse see, et mul isa töötas mingi aja Kavoris, ehk siis ettevõtte, mis tegi karte ja vormeleid sealt samast, kust Estonia vormelit välja tulid ja erinevatel meestel oli mehaanik, puutus kokku väga palju nii motokrossiga kui ringraja sõiduga ja seal oli mingi sükene kiiks, mis sattus kuidagi isale ette, et motorratastega tegeles tema siis kõik need ekipaasid ja asjad, kellega nad koostööd tegid, need sõitsid millegipärast külgkorvidega ja siis ma sain väga palju väiksena käia erinevatel võistlustel nii ringraja ääres, hipodroomil kui motocrossidel ja siis minu siuksed esimesed päris enda rahateenimiskohad olid need, et isa tegi koos Are Kauritiga külgkorvi motocrossi raame ja mina käisin niisugused kolmnurksed, ma ei mäleta, nad kutsusid neid mingiteks põhjanurgad või mida iganes, sellised kinnitused, mida ühe mootorratta külge keevitati, äkki mingi, ma ei tea, 40 tükki, mille külge sai erinevad plastikut kruvida ja põhjakõrvad, just põhjakõrvad olid. Ja see korvipoisi, see põhjakõrva sõnad oli sellest, et korvipoisi jalge all on plaat ja siis see plaat tegelikult algul kinnitati, aga hiljem ka kõik igasugused plastikud asjad, mida sai, need olid sellised nurgakesed. Mina siis mingisugune käiasin nendel nurkasid ümaraks ja puurpingi peal lasin auke sinna sisse. Ja kui sa oled nagu väiksest peale selliste asjade kõrval olnud ja sind on igale poole tassitud, siis see jääb lihtsalt külge ja seal ongi see teine pool, mis on huvitav, et ma olen näinud nagu hästi väiksest peale pigem nagu nende võistluste korraldamist, tead mingid sõbrad, tuleb meelde kohe, Mario Ostnik, kes oli siin mingi aja Rally Estonia turunduse peal, täna on tal seal Rally Estonial, see on ju taustal, tehakse Eventose äppi, ta on täna selle arenduses, tema isa oli näiteks motocrossi kohtunik, on ju. Siis me nägime kõiki siukseid asju hoopis seest poolt ja minul ei ole kunagi olnud, kui isa mingitel hetkedel nagu küsis ja pakkus ja midagi sai natuke proovitud, mul oli kart kodus väiksest saati ja ma ei ole nagu võistelda, ei ole tahtnud. See ei ole olnud, et ja siis ma olen ka mõelnud, et tegelikult ongi hea, et
et kõik ei peagi ju tahtma võidu sõita, et võib-olla mõned sõidavadki võidu vägisi, võib-olla meil oleks rohkem vaja selliseid inimesi, kes tahavad, ma ei tea, teha kohtunikutööd või organiseerida neid sündmuseid. Just tahtsin küsida ka, et sa rääkisid nii helgelt oma talvekasuka lugus, et kas siis oli ikka lumi maas ja siis sa ikka nagu vallis hoitud piires pille. Seal olidki need samad kardisõidud väiksena, mis nagu selliseid esimesi emotsioone pakkusid igasugustest sõitmistest, aga ma arvan, et nüüd on nii palju aega möödas, et võib sellest ka rääkida, et kuidas me Koselt Raasikule siis sõitsime sinna samasse, tehas ei saa öelda, aga nendesse Raasiku elektriruume, mida isa ja Are rentisid, et ma ei tea, mis ma võisin olla. 15, 14 ei olnud ikka pigem 15 kui esimest korda. Mina läksin rooli, hakkasime sõitma ja siis oli selline kokkulepe, et kui isa jälgib pingsalt kõrvalt mingi politseiauto kuskilt paistab, siis ta annab märku, et kuule, tuleb tee äärde jääda. Ja ühe korra see nii juhtus. Ja stiil oli sealt edasi. Et kui sa ütleb, politsei, ma jään rahulikult seisma, tõmban auto tee äärde. Me mõtleme, et tuleme autoustest välja, teeme pagasniku lahti, nagu toimetaks midagi pagasnikus. Ja tegelikult siis seal taga vahetame kohad ära. Ja isa läheb rooli, mina istun kõrvale. Ja ilmselgelt ka see tegevus veidi enne politseiautot äratab kahtlust, politsei peab kinni, näidaks sinna pagasnikusse. Mingid tööriistad, kontrollis dokumendid, sõitke edasi. Väga lahe. Selle triki peab meelde, et ma endale ka. Ma ei tea, kas see täna enam töötaks see trikk, et enne politseid seisma jääda ja imelikult hakata auto pagassist tuhlama, et ma arvan, et see võib lõppeda sellega, et su auto võetakse pulkadeks seal teie ääres lõpuks. Mul ei ole 15 aastast praegu last ka veel, et kellega seda trikki teha, et endal on ikkagi juhtimisõigus olemas. Mul on, lapsi on 3, poisid on 15-16, et natuke on see aeg käes juba. Väga hea, saab pätsus teha vaikselt. No aga lähme siit vaikselt edasi siis, et sa oled ju päris palju autodest, ütleme, kui me kohe siia võib-olla õppa, aga sa oled töötanud ju esindustes väga palju, mis sul kindlasti on ju, sealt on natukene tekkinud see tänane, kuidas sa toodad videosi kõike teed, et kuidas see esinduste kogemus sulle, nagu mida ta õpetas üldse sulle? See kõik tegelikult kurvad ja rõõmsad asjad tavaliselt käivad elus käsikäes ja mu isa sai autoõnnetuses surma ja siis lõppes mul nagu see seal Raasikul käimine ära ja kuna mul peaaegu sugulane Eva-Kaisa töötas tol ajal Kommest autos ja tutvustas mind sealt keskuse juhiga Martin Kobrussepaga. Nemad vaatasid, mis ma siis võisin, ma olin äkki mingi 17, et või olin juba 18, pole nii oluline. Nemad siis, et kuule, et tule siis, mis sa siin nüüd ju suvel ikka tühja passid, et käed küljest, tule tööle. Läksin Peugeot varuosade kesklattu, mis oli seal, kus täna on United Motors Sikupilli Prisma kõrval. Ja seal siis keldris oli too hetk Eesti ja Läti Peugeot varuosade maaletoomise keskladu. Siis meil seal mingi päev toodi hästi palju kaupa sisse, tuli seda sorteerida. Mingid päevad olid rahulikumad, sealt hakkas see kõik peale. Aga esiteks suur tänu Martinile ja Kaisale, kes sihukese võimaluse pakkusid, aga edasi tuli mitte ainult nende silmis, vaid ka teiste inimeste silmis tubli olla ja see karjäär oli kokku sihukene nii jämedalt võib-olla 15 aastat ja selle aja jooksul siis ma nägin ära ka selle Kommest auto pankroti, mis juhtub ühe suure ettevõttega siis, kuidas osad ka täitsa tavaliselt palgatöötajad keeravad peast ära ja hakkavad mingeid asju välja mõtlema ja on teised inimesed, kes on tänulikud selle eest, et tegelikult oli sihuke suur ettevõte ja tore on ju, et mina ütlen alati selliste asjade peale, et kui ei oleks neid ärimehi, kes neid riske võtavad, siis ei oleks väga paljudel inimestel tööd, ei julgeks paljud inimesed peret luua, mida iganes on ju. Ja sealt üks asi viis teiseni, mingi aja ma töötasin, mul kuidagi oli see, et ma jäin selle margi külge, küll esindused ja asjad olid erinevad, ja ametipositsioonid, aga ma olin selle Peugeot'ga kogu aeg seotud, et sealt on mu selline Prantsuse autode armastus. Ja põnev periood oli kindlasti Peugeot maaletoomises tootejuhina, kus ma olen saanud tehases käia muuseumis ja seal oli ka hästi tihe koostöö turunduse poolega tootejuhina, et sealt ma
ma tegelikult tootejuhina, ma mäletan, kuidas ma tegin mingid esimesed videod sedasi, et ise GoPro'ga möllasin tol ajal, kui keegi viitsinudki või natuke olin võib-olla pain in the ass nende meie sündmuse korraldajatele ka, et ma tulin juba mingite mõtetega või teeks kuidagi või kuulge, paneme sinna, teeme midagi sellist ka, et teiste inimeste visiooni läksid tegelikult lõhkuma. Ja siis päris viimane palgatöö oli seal, kus täna on Škoda roheauto Sõpruse puiestel. Seal majas siis oli Amserv küll grupp, aga Askar Auto aktsiaselts ja oli Peugeot, Opel ja kasutatud autod ja ma olin selle keskuse juht. 38 inimest töötas majas, suhteliselt ikkagi noore juhina suures ettevõttes, et ja hästi, ma pidin tegelikult minema, mul oli juba tööleping taskus, ma pidin minema Swedbanki liisingu osakonda sinna, nad ise nimetavad, ma ei tea, kas täna enam niimoodi, aga kollase liisingu osakond, kus siis, mille alla käivad need ehitusmasinad, ehk siis kuna traktorid ja kopad on kollased eelkõige, siis kollase liisingu osakond, et sinna oli neil inimest vaja. Ja siis kuidagi tänane siiamaani Amservi tegevjuht Rene Varek ja tema vist kuskilt niimoodi vaatas, kutsusid mind Raivo Kütiga lõunat sööma, tegid pakkumise ja mõtlesin, et pagan, et why not, et ega ma kõrvalt olen näinud ja mingid mõtted on endal, et aga mis see päriselt tähendab, et oli karm ja äge periood ja kui see mingi hetk otsa sai, sest et esiteks ajad olid keerulised, see kahte marki esindav maja elas läbi mõlema brändi uuendused, uued CVI-d tulid ja meil läksid lihtsalt teed selles mõttes lahku, et üks nägemus, teine nägemus, tulemused olid niimoodi, et mina uskusin, et neid saab parandada, et aga võiks juba paremad olla. Tegelikult lepiti kokku koondamisega ära ja siis oligi nagu lahe periood, et suve algus ka, mis ma siis nüüd teen. Siis tuli igasugu erinevaid asju, pakkumisi. Lühikest aega töötasin ühes tarkvaraga tegelevas ettevõttes, Autobahn siiamaani tegutsevad, suhtlevad autofirmadega, pakuvad siukest nii-öelda lahendust, mis peaks nagu tootjalt kliendini siukse murevaba teekonna tegema igast tellimisprotsessidest, asjadest. Ja aga siis oli siuke mees nagu Väino Laisaar. Kuule, ma siin mõtlen ühte portaali värki teha, et sealt auto, mis ta siis veel ei olnud Auto24 või oli, ikka on Auto24 kogu aeg olnud. Tal oli see Motors, jaa, aga tal oli vaata Auto24 küll, aga tal oli see Motors24. Ja, Motors24 kuulus sinna juurde. Just, nad olid ise teinud asja, mille Auto24 ostis Motorsi ära ja nii edasi. Et mul see asi nagu ei tea siin, et üks teine kutt toimetab, tervitades Kaspar Seppa, kes ma seda lugu seal taga täpselt ei tea, et kuidas üks ja teine ja Väntsi viitsinud teha ja mõttes teeb oma asja. Ja sealt ma sattusin sinna nii-öelda jutumärkis autoajakirjanduse skenesse. Hakkasime neid videosid tegema, selliseid tutvustusi, ülevaateid, artikleid ja sealt juba edasi, see on olnud siis ka siukene 10-aastane teekond tegelikult, aga sealt jälle üks asi vist teiseni. Väga pikk jutt oli selle küsimuse peale, aga tegelikult üks Instagramis küsiti ka seda küsimust, et okei, kui Peugeot välja, et mis autobränd sulle veel nagu niisugust head emotsiooni või tunnet või nagu sa rääkisid ka, sa oled muuseumites käinud, on ju, et mis on veel niisugune mingi lahe bränd olnud, kus sa oled käinud, sa tunned, et see kogu see keskkond on nagu äge? Seal on tegelikult siukene asi, et iga brändiga on mingisugune veidi oma lugu rääkida ja ma hästi hindan ka brände, kellel on endal, kes on suutnud ennast siiamaani elus hoida. Sellepärast mul on natukene Peugeot'st kahju, sattunud sinna Stellantis gruppi, kus see bränd võib-olla pole enam see, nad on mingit oma iseloomu joont seal suudavad hoida. Ja teine selline, tegelikult on ju niimoodi. Peugeot ei ole maailma vanim autotootja, aga on maailma vanim ettevõte, kes on järjepanu autosid tootnud. Et maailma kõige esimese auto ju tegid Daimler-Benz, et just Mercedes-Benz on see kõige vanem märk. Et Mersu selles mõttes ka kuhugi maani sümpatiseeris, aga täna on võib-olla ka selline, see maailm on natukene nad pole enam võib-olla päris see,
siin vaatame, mis uuemate mudelitega tuleb, aga kui leida ja otsida nagu midagi sellist, mis minule väga meeldib, siis ma arvan, et paljud on ju näinud seda ka, et mida mulle väga meeldib teha, mulle meeldib sõita tee pealt kõrval, et ma ütleks Land Rover siis. Väga lahe. Aga siit edasi minnes, Kristo? Jaa, minu jaoks siuke huvitav teema muidugi. Ei tahaks öelda, et me kuidagi pidi konkurendid olema, sest me ei ole, ma arvan, täna konkurendid selles, mis me teeme. Same, but different. Jah, nagu me teeme sarnast asja, aga me ajame väga erinevat rida, et meil on väga erinevad suunad. Me kõnetame samu inimesi, aga me pakume ühele inimesele võimalust nagu rohkemaks, kui sa autosõber oled. Tule osale mõlema sündmustel. Just. Minu jaoks huvitav asi, kus see masinavärk sündis ja millal? Selle Väntsiga kohtumise masinärgi vahele jääb hulk toimetamisi. Mingi hetk pöördus minu poole siuke mees nagu Auris Rätsep. Tegelikult ei pöördunudki tema. See oli Katrin Alanurm, kelle mees Aivo Alanurm on Speedesti korraldanud. Ja nendega ja siis Aurisega saime kokku. Ja Katrin teadis mind selle pärast, et ta töötas enne mingi Swedbankis ja nii edasi. Ja Auris oli korraldab siiamaani seda, Pärnus on Grillfest. Jah, Grillfesti korraldab. Just. Aga ta tegi ka sööma messi ja siis temal tekkis mõte, et pagan, et Tallinnas pole automessi, et ja hakkas sinna otsima mingit inimest, kes võiks tegeleda. Ja muuseas samal ajal pöördus minu poole läbi Eesti näituse ja kellegi täpselt samal ajal selline mees nagu Urmas Põld, kes ka kunagi on vormelit sõitnud. Ja tema ja siis Margus Ants Kuuse, nemad on need mehed, kes Margus Ants Kuuse vist on Motorexi nime välja mõelnud. Täpselt samal ajal mõeldi, et toome Motorexi ka tagasi. Juba oli arutatud, tehtud ja mulle kuidagi tundus see Aurise asi kindlam. Ütlesin, pikad kõned olid mõlemaga ja arutlused ja siis ütlesin Motorexi poolel ära ja siis umbes öeldi niimoodi, et eks sa ise tead, et sa selle valiku tegid. Ja Motorexi ei tulnud uuesti, aga see eest toimus, kui ma ei eksi, siis kas 2 aastal või? Sõidame nimeline mess Tallinnas. Ja samal ajal hakkasin mõtlema, et miks me nagu seda brändi suuremaks ei kasvata, sest ma olen alati üritanud siukest. See oli see, et kunagi Veli Rajasaar vist ütles, et kui keegi kõrvalt küsis, et kuule, et mis see masinavärk on, ma tegin niimoodi, ja siis Veli ütles, Ristmeedia agentuur, et ei ole nii ühest suunda, et me ei ole ju tegelikult ainult sündmuste korraldajad või me ei loe ennast otseselt mingiks autoajakirjanduseks. Ja siis sai sõidame, nagu sai endale sotsiaalmeedia, sai kodulehe ja siis tegime saateid Tallinna Televisiooni alguses ja siis Kanal 2. Aga Aurisega jälle kuidagi siukene, et mina tahtsin seda asja hoopis teistmoodi kasvatada. Auris oli ikkagi ühes maailmas kinni ja tema nägi just seda suurt kobarmessi, mida ta seal üritas kasvatada, veel pulmamessi ja nii edasi kõiki asju teha. Ja põhimõtteliselt sai kokku lepitud, et kellele jäävad sotsiaalmeedia kontod, kes saab endale, Auris tahtis kindlasti seda sõidame nime ja siis ütles mulle niimoodi, et ma läksin just puhkusele ja ütles, et ma ei mäleta mitu nädalat mul on aega, et kuule, sa pead uue nime mõtlema ja kui selleks ajaks ei mõtle, siis sa ei saa neid sotsiaalmeedia kontosid ka. Ja küll me siis mõtlesime igasugu lahendusi ja asju, aga ütleme, et masinavärgi nime ja logo ja kõige selle taustal ja need autosõidud, mida me kutsume automotiivideks, nende asja taga on 2 meest, Five Loopsi Martti Poom. Spoom siis esineja nimega ja tema on joonistanud selle logo ja temaga jõudis selle nagu kuidagi kombineeritult selle masina värk, meil oli seal igast ideid ja teine mees Genka oli selle nagu selle automotiivi ja sealt poolt ja kuna mõlemad pakkumised olid nii head, siis ühest sai nagu brändi nimi, teisest sai ettevõtte nimi, et Automotiiv OÜ ja korraldame automotiive, mis tulid nagu hiljem, aga korraldame masinavärki ja siin ma tahaksin tegelikult ära rääkida, see kuskil on siin see masinavärgi logo selja peal suurelt, kõik võivad vaadata, milline see on. Et see on ühtepidi M ja 2V, aga tegelikult kui Spoom seda tegi, ta on ülihea disainer. See on tegelikult Flat 6 mootor,
6 silindrit. Nii et see on päris huvitav fakt, ma isegi ei ole kunagi seda logo niimoodi vaadanud ja ma olen ikka palju seda logo näinud igal pool. Et kuidagi siis ta sündis ja ega Karl Kirsiga me olime koos toimetanud juba selle Vroomeri ajal. Karl ise kirjutas mulle, et mul noor poiss siin teen autodest pilte. Karl tuli nagu mu mõttega kaasa, aga see meeskonna komplekteerimine ja tegemine ja see võttis kõik aega, et tänaseks ju tegelikult masinavärk on kõigest 5 aastat tegutsenud, ja võib-olla esimesed 3 olid nagu kus, mida, kuhu ja nüüd võib-olla 5. aastaga oskad niimoodi, et kui aasta ära lõpeb, siis tead, mis järgmine aasta ka toimub. Aga mis see esimene sündmus oli, mida te masinavärgi alt korraldasite? Nagu päris sündmus, võtame näiteks motiiv. Milline motiiv esimene oli? Sellel on ka päris õigel ajal oleme siin peaaegu teiega eetris, sest hetkel viimane automotiiv, mis oli 16, kus me jõudsime toredasse kohta nagu Kauritel Motorsisse, toimus täpselt 5 aastat ja 1 kuu hiljem kui kõige esimene. Ehk siis 2020 ja 29. september. Tuli idee, see on ülinaljakas on tegelikult nii, et me tegime Vroomeri alt juba mingeid asju, sest ma kuidagi siis tahtsin neid ja need sõidud nagu muutusid ja see idee muutus ja kasvas, on ju. Ja Karl siis uuesti tuletas meelde, et kuule, et me siis tegime, et masinavärgi alt võiks ka, et prooviks just leida, et need autod oleks midagi, alustuseks sihtisime väga, et tegelikult oleks lahe, et äkki tulevad mingid huvitavad masinad sinna, on ju. Suht esimene kord vist oli siukene, ma ei tea, 15-16 autot kohe rivis ja ma ei tea, seal vist oli nii see kutsikas Mersu vana Cosworthi mootoriga kui rammi kastikas ja kõik, mis sinna vahele jäi veel olemas, Alfa Romeo, mingi Giulia ja küll mitte QV, aga ikkagi, et uuemat, vanemat kraami, me ei teadnud täpselt, mis sellest kõigest saab. Aga kohe oli mõte, et kuidagi tuleks veits promoda, tuua teistmoodi esile. Ja Martin Rumbiga olin tol ajal juba suheld, Martin sõitis Audiga ja Audil oli just ju see e-tron välja tulnud elektrikas. Ja minu meelest, kas too hetk siis juba see GT, mitte esimene e-tron oli Maastur, aga siis see Porsche Taycani vanem või noorem õde. Ja ütlesin Audile, et kuulge, siuke asi, Martin Rump ja panete meile sellisele sõidule. Müügijuht Toomas Tibing tuli, kellega me teeme siiamaani koostööd. Seal saime tuttavaks, sest tema veel siis minu meelest ei töötanud sellel ametipositsioonilgi. Tuli ka kaasa ja kohe sai selgeks, et selle sündmuse nagu üks oluline osa, te olete käinud, toit, et neid üritame ka mingeid asju külastada, kohti, viia inimesi huvitavatesse kohtadesse ja pakkuda ka sinna juurde toitlustus, et siis sai räägitud Aivar Kuusega, et kuule, ma veel ei tea, et siuke sündmuse mõte, aga me tuleme sinu juurde Siideri farmi, et vaatame, mis sellest tulevikus saab, et täna teeme esimest korda. 5 aasta jooksul, enne kui ma lasen teil järgmise küsimuse küsida, on toimunud kokku 40 sündmust, ehk siis asfalt, maastik, mootorrattad ja nüüd kohe varsti toimub esimene ATV-dele, nii et me oleme proovinud nagu kaasata tõesti kõike, mis sõidab. Ma küsin vahele korra. No küsi vahele. Need üritused nii palju juba olnud kindlasti, aga kas midagi on juhtunud ka? Sest et Murakal on vaata selline ju, kus nad panevad ikkagi teed kinni, päris katsed, asjad. Alguses ei pannud, kui ta tegi kunagi oma Gran Turismosid. Aga kas teil on olnud mingid sükseid? Või kas või ütleme seal tsikli või 4x4 või on juhtunud mingit sükest asja ka, mis on? On juhtunud. Üks auto on päris katki sõidetud. Ma samas võtan niimoodi, et kui kõik need ja mootorratta motiivil on üks jalaluu ära lõhutud. Et kui kõik need korrad ja kõik need inimesed ja kõik need kilometraasid kokku lugeda, siis ma arvan, et me oleme teinud 5 ringi ümber maakera, et
nagu statistika on ikka väga hea tegelikult. Ei, ma just tahtsin öelda, et see oleks imelik, kui ei oleks mitte midagi juhtunud. Et me oleme ju tegelikult samal ajal sarnase kontseptsiooniga sündmuseid korraldanud ka autofirmadele. Ja on ka seal olnud üht-teist, aga no mitte midagi nüüd nii hullult pikantset, et vaat see oli siuke lugu, et ei ole olnud, et kuidagi proovime seda ikka mõistusega hoida, nii palju kui saab. Ma ei tahtnud küsida, ma tahtsin siia vahele ühte oma mõtet jagada, et noh, mina ju tollel hetkel, kui sa nende automotiividega alustasid, mina ju olin ka ju suht alles oma teekonna alguses oma nende Cars & Coffeedega. Sa olid puhta laps. Ma olin veel laps selle koha pealt, et vaatasin suu ammul ja mis mulle nagu siiamaani on meeldinud. No, ma kogu aeg hoian ju silma peal nendel motiividel, mida te teete. Video kokkuvõtted on ju alati üliägedad ja sellised värvikad ja nagu päriselt näed, mis seal toimub, on ju. Et see üks läbiv joon on siiani jäänud ja see, et nende motiivide käigus jõutakse kohtadesse, kuhu inimene niisama ei pruugi jõuda. Et see on nagu minu arust nii lahe lisa, mis on siiamaani alles jäänud ja seda on siiamaani järjest raskemaks läheb. Kohtade leid. Ja, ma tean, see on endalgi see, et kui tahad ägedates kohtades korraldada midagi, siis ka need kohad saavad otsa. Teine variant on teha nii, mida me oleme ka rakendanud, et ega me oleme ju enda juurest alustanud, enda juures lõpetanud, aga siis seal on mingi üllatus, et kas on see mingi food truck järsku kuskil toas või tuleb sul Jaan Roose köie peale kõndima või mõtled nagu teistpidi välja. Et ta läheb iseendale nagu tahad ju ennast pushida, see challenge on päris hea jah, et siin viimane leid oligi see, kus kevadel see Noaraatsi teatrigaraaž ja sealt läks ka ikka pall. See oli kaabli videos vist käis see asi läbi, siis Laura Brits saatis mulle pilte, et kuule siuke koht. Ja sai seal koha peal ära käidud, siis pärast seda kohe kolleeg Tanel Pander, see korraldas seal mingisuguse sündmuse ja me käisime ise omal stalla ja masinavärgi tiimiga seal suvepäevadel ja nii edasi, et mingid kohad on sedasi, et inimesed hakkavad pärast uurima ja küsima, kuule, oota, seal oli ja näe, võtta helista. Endalgi oli selle video peale, vaatasin kohe, kui see video välja tulid, mis koht see on. Just on. Sa vaatasid meie videot või? Ei, ma vaatasin masinavärgi videot ikka. Ja selle peale nagu isegi päris palju tegelikult on neid kohti olnud, kus te olete käinud aastate jooksul, mis on niimoodi, et vaatad, et ei teadnudki, et selliseid pärleid tegelikult Eestis peidus on. Ja mulle endale see maasturi pool selles mõttes väga meeldib, et see annab veel rohkem võimalusi, et asfalt limiteerib ikkagi kuskilt maalt ära ja maasturiga lihtsalt saab viia veel mingisugustesse, ma ütlen, et me oleme ju Defenderi klientidele järsku in the middle of nowhere next to nothing on samamoodi Hanno Kuul oma suurte grillide asjadega, lõke, paks lumi ja on siuke koht nagu jaapanlase bunker, seal Rapla Harjumaa piiri peal betoon ehitis, et neid asju ja vahel koperdad ise mingite asjade otsa niimoodi, et kui neid maastikusõidu marsruute teed, on ju, et oota, siit võiks minna sealt, nii, oota, see on riigimaa, siit vist ei saa mingi oma eraomanik kuskil ja siis zoomid Google Maps'i peal, mis hoone see on? Oota, ei saa nagu aru. Jõuad, siis lähed, käid seal koha peal, vaatad, mingi angaar, uurid elu. Endale teadmata leidsin koha ja siis tegin selgeks, mis mingi rohuraketibaas Lääne-Virumaal, tuumalõhke päidoiti seal. Ja rohu 24 või 42 oli see jah, kus te käisite. See oli päris kihvt koht. Mingid siuksed kohad tulevad lihtsalt jaburalt tee peale ette. No jah, need motiivid kindlasti väga lahedad, üritame ka nendest nii palju osa võtta, kui me jõuame aega on. Vot see on üks asi, kus mina isiklikult veel sõita ei ole jõudnud. Sa oled kõrval olnud? Jaa, ma olen kõrval olnud, aga ma ei ole ise sõita veel jõudnud. Vot järgmine aasta ma tahaks sellega ära teha, ma tahaks ise ka ühele motiivile sõita. Sul on ju see päikesejänkude tiim nüüd ju minge... Jah, no meil on punt on päris suureks kasvanud, et selle pundiga on hea nüüd järgmine aasta mingilt motiivilt sabast kinni võtta ja kohale tulla, eks saab oma Subarut ka minna peenestama natukene lõpuks järgmine aasta. See motiivide asi on jah lahe, kuidas ta ka sedasi käima on läinud, et tegelikult viimasega nüüd oli,
kuupäev oli justkui kalendris, vaatasime, kuna meil on see Eesti autogala korraldus ka Kukil ja iga aasta ükskõik kui palju sa ette planeerid, ikka viimased nädalad hakkad higistama ja vaatasin, ilmad pole ka nagu need ja meil on üks vestlusgrupp, siukene autosõprade oma ja kuule, et aga 2 meest küsisid, et kuule, et aga teeme siis või? No jaa, tahaks infot. See oli esmaspäeval. Panime story üles, kes tahab osa saada ja kolmapäeval oli 18 autot kohal, on ju. Et ma väga nagu suur tänu kõigile neile, kes usaldavad sedasi, et ma ei ütle ju, põhimõtteliselt uutel tulijatel on need, kes ei ole enne jälginud ka. Neil on kõige raskem see või noh, neilt tuleb mingeid küsimusi, et kus me siis täpselt jõuame ja mis see hind ikka sisaldab ja mida ma saan, on ju. Suht tuimalt ütlen, ma ei saa sulle öelda, et noh, näed, niuksed on basic asjad, aga täna just üks sõber ütles, et oleks me teadnud, et te sinna Kauritelli lähete, et miks sa ei öelnud, ma ütlesin, näed, 18 autot tulid umbes mingisugune, ma ei tea, 30 inimest on ju, et ei teadnud, kuhu lähevad, olid kohal. Ja noh, selles mõttes ikka, kui sa saad ju süüa ka ja kogu see kava pannakse sul kokku, et tegelikult see hind on sul ikkagi väga mõistlik. No jah, tegelikult hinnaskaala meil on ka, jookseb nii seinast seina, et meil ei ole sellist ühtset numbrit välja mõeldud, vaid me lähtume sellest, et veidi, ma ütlen tavaliselt sündmuste alguses mingi vahemikku, sest et see kõikumine lõpuks on mingi osalejate arvus kinni, liiga suureks me seda ei taha ka ajada. Ja siis teine pool on selles, et kuhu me lähme, mis toitlustus, sest me oleme ikka niukest kulinaariat välja toonud, et kõigil on täit nagu pekist päriselt siin ja meie jaoks nüüd. Kas sa oled mõelnud ka mitmepäevaselt teha või, sest muidu ikkagi see paneb ju piirid, et kui sa pead nagu siit Tallinnast alustama ja Tallinnast aga tagasi jõudma, siis tegelikult see seab mingid piirid, et sa noh, väga kaugele ikkagi ei saa minna, muidu lihtsalt ajalist ei jõua tagasi. Oleme lihtsalt seda teinud, et oleme lõpetanud kuskil kaugemal, inimestel on pärast 1,5 tundi koju sõita ja mõni on jätnud need teed meelde, mida pidi tulime ja lähevad veel seda pidi tagasi, aga oleme teinud 2 päeva ka, oleme autodega 2 päeva teinud, aga mootorrattasõidud on tihtilugu isegi 2 päevased, seal on nagu keerulisem, seal lihtsalt see keskmine kiirus maastikul tuleb nii väike, et muidu see jõuakski nagu midagi ägedat kogeda ja just see mulle endale ka tohutult meeldib nagu see kulgemine, et sa ei pea nagu vägisi samasse punkti tagasi jõudma. Just mõtlengi, et sa peaks tegema ühe automotiivi, mis oleks Soomes. Seal on väga lahedaid. Ma tean, aga seal on nüüd see hästi oluline osa, mida me proovime ka hoida, et sama Karl, tema on need asfaltteed risti põiki, et mina teinekord tulen kuskilt, mu perega ka tihti lugu, ma ei sõida Tallinnast Tartusse mööda seda 4-realist. On mingid väiksemaid teid, jälle avastad midagi uut, saadad Karlile pinni, ütled, et vaata, kas see on võimalik kuskilt kokku siduda, on ju, et see, mis siin Harju, Raplamaa, Lääne-Virumaa, ma võin kinnisilmi kuskilt sõitma hakata ja ma ütlen, et üks pullimaid siukseid minimotiive, mis me tegime, oli, et küsisin pundi käest, et kuulge, et lähme Tartu motoshow'le, et palju oleks huvilised, kes tahab, on ju. Me lõpuks olime mingisuguse ma ei tea, 4 autoga või midagi sellist, on ju. Ja Tartusse on meil palju, 167 umbes. Ja 2-ga korrutades on see 320 midagi. Me sõitsime vist kas 316 kilomeetrit ja Tallinnast Tartusse ja elektriauto inimestel mingi aeg oli see, et Tikupoisis on vaja käia, et laadida. Me seal tankisime ja siis me läksime teisele poole Tartu maanteed ja ühel siuksel sari osalejal oli mingi sõber kaasas, kes oli nii, et raadiosaatjasse küsib, me oleme 1,5 tundi sõitnud, nüüd näitas silt just Tallinn 60 kilomeetrit. No väga lahe. Et jah, see sinu küsimusele Soomega, see jäi ju vastamata. Tahaks tegelikult ise ennem minna ikkagi teedes veenduda, tutvuda, läbi sõita, sest et kaardi pealt võib ühte arvata, aga siis on mingid teised asjad või mingi jube palju mingid asulaid seal kuskil vahel või nii edasi, et aga plaani on igasugu asju võetud ja üldjuhul on nii olnud, et pikemas perspektiivis need plaanid saavad nagu tehtud.
me oleme oma pundiga käinud Soomes, aga kindlasti seal see autokultuur on vähe teine ka, et seal ikkagi 20 masinat kellegist mööda, noh, isegi võib-olla ei huuga, natuke kiiremini juba sõidavad, siis kindlasti sealt juba läheb kõne politseisse. Aga seal on ju 2 ägedat ringrada, et üks on ju Kimi ring, kus on ju, noh, ma ei tea, kas see on üldse kuskil lähedal nii suurt ringrada on, kus tegelikult stardisirge vist oli 1,2 kilomeetrit või midagi sellist. Teine on, mul ei tule see nimi meelde, aga see on nüüd seal Lahti poole või sinna minna, ma käisin sealt sõitmas, mis on, nimetatakse nagu väikseks nürkaks. Ta on nagu hästi, seal on... Mis seal on, Ahvenisto on seal veel? Jah, äkki ongi Ahvenisto, jah. See oli väga lahe ringrada tegelikult, et tehagi võib-olla motiiv selline. Pagan, mis ringrada veel see on, kus on ju silla alt läbi 8? Soomes on. Ja, et see oli... Aga tegelikult see on niimoodi, et me oleme mõelnud siis siduda 2 asja, et kuna Avo Helme ja Peep Pihotalu mingi hetk usaldasid ka open trackide korraldamise meie kätte, siis on käinud see arutlus läbi, et open tracki kunagi on käidud Pikernikil, on ju, et open tracki teha Eestist väljas. Ja siis mul kohe lõi täpselt see sama mõte, et noh, ega võib ka Lätis edasi sõita, on ju. Et ühendada siis nagu see motiiv, kes tahab, jumal, tuleb, paneb auto treilerile ja kuidas iganes või saadab masina ette, aga kes tahab nagu osa saada siis sellest asjast, et siis oleks siuke transport ja see, eks kõige raskem selle juures on see, et iseenda kalendris on vähe päevi, et igasugu lahedad mõtted, asjad jäävad vahel selle taha või noh, lähevad, realiseeruvad mingi 2 aasta pärast, sellepärast, et 1 aasta graafikus juba on vaatad siukene pereisana, et ma ei lähe isegi küsima, sest endal on juba see tunne, et peaks kodus ka olema, et kui me Ahvenistal käisime ka, siis mäletan, me panime selle raja kinni äkki mingi 8 tunniks midagi. Minu arust see summa ei olnud üldse suur. Ei ole, need ei ole, kus juures need ei ole. Paarsada eurot oli tund midagi kamba peale, ei olnud nagu üldse midagi hullu. See on samamoodi, ma julgustan inimesi, et minge Porsche ringile. Ma nüüd peast ei mäleta, aga minu meelest on niimoodi, et päevapilet, see, noh, seal on see poole tunni kaupa, on ju, et siklid autod, kui ei ole puhas nagu autode õhtu või siklite õhtu, on ju. See päevapilet on sul mingisugune 70 eurot, ma arvan, et see on kõige väiksem kulu selle juures, et võid rahulikult rehvid läbi sõita ja pidurid otsa endal, on ju, et... No iga neljapäev on ju see rajapäev, siis on juba see mingi 40 eurot. Ja just see raja õhtu nii-öelda pilet, et... Aga ainuke asi, mis oli Soomes, oli see, et nad, seal oli 95 detsibelli. Et see piirang ja no ikkagi seal nagu silma kinni ei pigistatud, et meil 2 autot jäigi nagu parklasse selle pärast, et kuigi noh, seal ei olnud mingi otsetoruga pillid on ju, aga noh, ütleme seal ikkagi need, ma arvan, siin enamus ikkagi valjemad autod seal nagu, kui ei ole just see, seal on ka muidugi need täiesti need ekstra päevad on ju, kus ongi nagu see detsibel lubatud, aga noh, tavapäeval lähed see on 95, et siis ikka, kui sul OPF on juba alt ära võetud, ega siis rajale ei saa, noh. Aga korra sa siin jutu sees põgusalt puudutasid ka autogala teemat, räägime siis sellest ka natukene. Siuke ka huvitav teema kindlasti paljude inimeste jaoks. Sponsored by Vego. Mille poolest autogala erineb üldse kõigist teistest? Me ju teame tegelikult, et sa olid ka mingid seotud EAL-i autogalaga. See ei olnud EAL-i autogala, aga ma kohe räägin kõike. Jah. Mille poolest see erineb ja mis see nagu endast kujutab üldse kogu see autogala, kes kursis ei ole? Kogu teema hakkas sellest jälle peale, et too hetk sai veel Vänsiga Vroomerit tehtud ja siis anti suur usaldus, sest Eesti aasta auto žüriisse, isegi kui sa kirjutad autodest ja oled siis naljaga pooleks vanemate kogu otsustab, kes seal ikkagi žürii liikmed on. Ja mina hakkasin kohe esimene kord, kui žüriisse kutsuti, me tegime kohe mingid videod, siis me tegime mingi pikema video, kuni asi vist selleni, et ma mingi hetk läksin, sest noh, Eesti aasta auto isaks ikkagi ütleks, et Tõnu Ojala, see oli alguses tehnika maailma aasta auto. Ja kunagi ammu olid mingid sündmused toimunud, ma küsisin, miks need ei toimu? Raha pole. Ma ütlesin, et aga kui ma raha leian, kas võiks sündmus toimuda? No kui sa leiad. Käisin, suhtlesin mingisuguste toetajatega, pakkusin midagi välja. Ja tegelikkuses oli siis niimoodi, et koroona aasta
ja tänu heale õnnele Eesti aastaauto nii-öelda lõppakord toimus toeks siis Saku Suurhalli nime kandnud majas, sest seal sain Tarmo Hõbega hinnas asjas kõiges kokkuleppele, seal oli see püsilava üleval, sellepärast et pakuti ju sündmuse korraldajatele seda võimalust, et kõik asju tuleb virtuaalselt teha. Tegime aastaauto ka ära ja siis tuligi see koht kätte, kus tuli nagu jutuks, et kuule, et me nüüd liigutaksime selle aastaauto brändi sinna EAL-i gala alla ja tegelikult kui päris algusesse kerida, see enne kui me tegime selle kõige esimese aastaauto sündmuse, ma pakkusin välja Autospordiliidule, et teeks neid koos. Ja too hetk Autospordiliit ise ütles ei, et ma ei mäleta, mis need põhjused olid, aga ja ka seal ka natuke see koroona teemat, mis iganes. Et jäi see tegemata ja kuna 2 aastaga mina nägin, et aastaauto valimine on kasvanud millekski suuremaks, kui olla mingi teise sündmuse osa, kus siis, ma ei tea, poole tunni jooksul, kui mitte vähemagagi, hõisatakse need välja ja ma ütlesin, et mina ei tea, idee on lahe. Kristjan Sooper oli EAL-i pressipealikuks saanud tolleks hetkeks ja käisin ja mõtlesin ja siis mõtlesin, et pekki mina ei viitsi siis küll midagi teha või korraldada. Ja Jürgen Maasing, autojaam, kuule, aga teeme ise. Mis hull oled, et viitsi, ma ei tea, et mis me nimeks paneme. Läks natuke aega mööda, Jürgen ütles Eesti autogala. Kurat, nimi on juba nii hea, et võiks ju proovida. Ja nüüd siis 2025 toimub ta 4. korda. Ja kui minna sinu küsimuse selle osa juurde, et millest eristub, siis eristubki selle poolest, et mina näen, et autoseltskond Eestis on palju suurem. Ja ma tahtsin kohe tuua sinna sisse igasuguseid lisakategooriaid, kõike seda, sest täna me valime nii-öelda Eesti autot, me valime Eesti roheautot, me valime sportautot, me valime projektiautot, autodisaini ja me anname veel eriauhinna välja, mis siis on kuldne velg, kus siis keegi, mingi seltskond, mingi ettevõte, keegi üks inimene, kes on autonduses käesoleva aasta jooksul Eestis midagi teinud, saab siis ka veel tähelepanu. Me toodame sinna juurde palju sotsiaalmeedia sisu, me pakume oma toetajatele võimalust teistmoodi välja paista, ka selle skeeneni jõuda, keda me nagu kõnetame. Ja ega kui head toetajad tulevad kaasa ja inimesed leiavad, et sel mõttel on jumet, siis miks ei peaks seda tegema, et just see žürii näiteks laiapõhjalisus ka. Minu nägemuses on see, et mõni vaatab umbes žürii nimekirja ja eelkõige vaadatakse just viltu, et mingi naiste rahvas on, et mida ta teab. Mina näiteks ütlen seda, et aga miks inimene peab midagi hullult põhjalikult teadma autodest? Ma arvan, et tänane autoajakirjandus ei olegi, või see osa autoajakirjandusest ei olegi enam seksikas, kus räägitakse, kuidas mingi klapi ajastus muutub ja nüüd sellel on nii lahe ülekanne ja liigutab nukkvõlli. Kunagi see inseneeria võib-olla oli nagu põnevam, ägedam ja mitte, et see osa ajakirjandusest peaks kuhugi ära kaduma. Aga kui sa võtad ühe inimese, kes on lihtsalt, teda autod huvitavad, aga ta ei tea mingit hullult detailsusteni, ta võib-olla ei tea, kas see autol on tal siis nüüd turbo või kompressor, et ta ei peagi seda eristama, aga teda huvitavad autod ja tema vaatab seda nagu lihtsama inimese siukse igapäeva tarbija pilguga. Ta teeb autol pagasnikut lahti ja mõtleb, kas see lapse vanker, mille ta just ostis, mahub siia ja kas tema topsi hoidja mahub normaalselt kuhugi kohtadesse. Kas see menüü, mida tema esimest korda näeb, tundub loogiline kasutajale või see on ikka täielik käkk. Ja iga kord on üliäge näha seda ka, et need nii-öelda hardcore autovennad hindavadki auto juures ühte asja. Ja samal ajal siis need inimesed
kes kõik kirjutavad mulle mingisuguseid põhjendusi asju, mõni teeb roheauto selles osakonnas, sealt mingid vennad panevad mingid crazy'sid Exceleid kokku, vaadates selleni välja, et okei, selle riigi autotootja, aga akust elemendid ikka tulevad Hiinast ja siis see raha liigub Hiina, seda meie ei taha, on ju, ja teisel on nii palju mingi taaskasutatud materjale ja et mõni läheb nagu hoopis teise maailma ja minu meelest see peakski siukse sündmuse puhul nagu tervikliku pildi maalima ja annab kokku siis selle, et milline see auto siis justkui on parim. Ja üks asi veel, et kui eelmine aasta siin Dacia Duster võitis, siis autoseltskondades, kurat, seal oli ju vei paremaid autosid finaalis. Aga oluline, mida kõik žüriiliikmed jälgivad, on see, et mida see auto just nagu oma nii-öelda segmendis teinud on, palju see auto on oma eelmisest põlvkonnast edasi arenenud, sest käesoleval aastal näiteks finaliste vaadata põhikategoorias, siis Toyota Land Cruiser, ma olen suhteliselt kindel, et ta ei võida, aga miks ta finalistide hulka jõudis? Uus ja vana Land Cruiser, see on uus auto, seal ei ole, et on natuke edevamad tuled või LED-triip. See oli Veego lemmika. No näed. Aga just sa selle Dacia välja tõid, et minu arust kas ei ole nüüd 2 viimast aastat ei ole Dacia olnud ka seal üks finalistide seas, on ju? Ja Dacia... Joger oli, on ju, üleilmine aasta. Joger on olnud finalistide seas, Duster, nüüd on Bigster, et see ju midagi annab selle brändi kohta aimu ja inimene, kes seda jälgib, kelleni me vähemalt proovime nagu maksimaalselt paljude inimesteni läbi sotsiaalmeedia, läbi autoajakirjanduse, me käime teles sellest rääkimas, me proovime võimalikult paljudeni jõuda, sest mõneti võiks anda mingid guideline, et kes siis on natukene justkui teistest ikkagi paremad. Ja selle juures, ma olin ka ju üleilmine aasta, olin ju Kuldsevälja nominent ja olin ise ka galal ja mul oli alguses täpselt see sama emotsioon, et Dacia, mille pärast see finaalis on. Ja siis, kui Marko ära selgitas selle auto funktsionaalsuse. Marko Abit, arvutimaailm. Siis ma sain aru, mida nagu tegelikult need kohtunikud suudavad hinnata nende autode puhul ja minu... Aidake nüüd mind korraks, kes see kõva majanduskuru meil on, veits lokkis juustega, see suht noor vend, ökonomist, käib alati, kui on mingisugused jõhkrad majandusküsimused, siis igal pool ERR-ides, pagane mingi SEB... Ma isegi suuda praegu öelda, aga ma tean, keda sa mõtled. Ja. Mis auto ostis mees, kellel ma arvan, et arvestades positsiooni, siis sissetuleku number on üli okei. Dacia Jogeri. Ta oli 7-kohalist autot vaja, ta ostis Dacia Jogeri. Ja selles hinnaklassis tegelikult konkurent ei ole. Ta töötas ka jälle mingisugused, ma ei tea, mis asjad. Meil mingi hetk kaadri tagant hõisatakse see nimi, ma tahaks mingi Mihkel öelda ta kohta. Tihti sellised inimesed teevadki siukse ratsionaalse valiku, et me... No jaa, aga samal ajal sa paned sinna kõrvale Peeter Koppel, hull kuradi autofänn ja ikka peab olema hobujõude palju ja mootor lärmama, on ju. Ja kusjuures on tavaliselt nii, kui on mingisugune kõva majandusteemaline küsimus, siis mõlemalt mehelt on kommentaar, on ju. Ma ütlen ausalt, et niukse ratsionaalse pereisana kuulaks nagu seda meest rohkem kui seda meest, kes kiidab, et wow, Rolls-Royce Spectre nagu TV best, et kas see mees ikka annab mulle nagu siukest head majandusnõu, et... Ei, Dacia puhul ju tegelikult meil ju poisid käisid ka ju teie sõidupäeval, et Kaspar siin ju Bigsteri kohta väga head tagaside ja nagu videos ka nägime, siis väga vist meeldis. Kuulge, kogu see brändingu ülesehitus, et kui... Dacia on ikka kõva sammu teinud tegelikult selle suunas, et see bränd hakkab seksikas välja nägema lõpuks juba vaikselt. Dacial jäi täpselt nii palju puudu, et käesoleval aastal teie podcastis on käinud Urvo Männamaa, minu hea sõber, kes Dakaril olnud on ju, ja selle aastasel Dakaril veel Dacia ei osalenud, aga ta osales, sest Dakar koos, või see, tegelikult Dakar on üks etapp, W2 RC, V2 RC maailmameistrivõistluste sarjast ja nad teisest etapist alates olid kohal. Seal jäi nii vähe puudu, et nad oleks maailmameistriks tulnud, sest kelle nad palkasid? Nasser Al-Attiyah, 4-5 korda Dakari võitnud, nad võtsid endale Sebastian Loebi. Nüüd nad lähevad 4 autoga järgmise aasta Dakarile. Laia Sainz äkki on ühes autos, siis naisterahvas ja kõige viimane asi.
mees, kes ülikõva Toyota sõitja ja kes tuli maailmameistriks siis sarjas napilt Nasseri ees. Tuli see maailmameistri tiitli info ära, on ju. Maailmameistri tiitlist jäeti veel huvitaval põhjusel ilma, sest et Nasser eksis, ei jäänud ühes ajakontrollpunktis seisma ja sai mingi tund aega karistust ja nii edasi. Ja siis mõni päev hiljem on video, kuidas sõidab Dacia Bigster. Sebastian Loeb viskab Luka Moraesele aknast mütsi, see tõmbab Red Bulli Dacia tiimi mütsi pähe, istub sinna taha istmele ja sõidavad kuhugi kõrbesse. Ehk nad lähevad 4 autoga, et kui sa mõtled, et ühtepidi see bränd nagu esindab sihukest ratsionaalsust, nad on oma brändingut üles ehitanud, palju nooremat ostjateni on jõudnud, vanem siin kõrval on City Motors, kes Daciat müüb, nemad on öelnud, et kui palju on nagu Dacia ostja nooremaks läinud, on ju. Ja samal ajal pannakse nagu nii hullu, minnes väga kallile sündmusele nimega Dakar, muidugi autol ei ole Daciaga mingit pistmist, aga ega Urvo autol pole Hiluxiga ka mingit pistmist peale nime ja märgi seal, on ju. No aga kui nüüd, kui me juba siin autospordist räägime, et ju tegelikult sa oled ju üldse masinavärgi tiim on ju seotud nii, ütleme siin kardiga, driftiga ja ma ei tea, sa võid sellest ka põgusalt rääkida, kuidas teil pesuriga läheb ja kuidas Albertiga läheb. Panite tähele, põgusalt. Kuskil ikka juba mingi mälukaart pitsitab poistele. Jaa, sest aeg hakkab. Tegelikult ei pitsita, me võime lasta, ega YouTube on piiritu või selles mõttes. Meil ajal see on ka päris lahe nagu teema, kuidas meie poole mingitel erinevatel ajahetkedel hakati pöörduma, et pandi tähele sellist entusiasmi. Sest ma ütlen, et üldse tegelikult ju masinavärgi tiim, et mina, Karl Kirs, keda ma mitu korda maininud, Risto Birnpuu, Silver Leiman, kes maikuust liitus, ennem oli Corner 1, on ju, Brit-Maria Tael. Meie oleme nagu siuksed aktiivsem punt, samal ajal väga palju koostööd teeme ju Silvo Sorri, Vožesnerski, sul on endal nii keeruline perekonnanimi. Jah, nii keeruline nimi ja me nagu kaasame inimesi oma nendesse projektidesse asjadesse, sest et see ei peagi igale poole jõudma, on see minu nägemus, on ju. Pluss siis veel mingid inimesi, kes aitavad neid samu nagu motiivi asju ja autogaala asju, et Kristjan Prants, Tormi Tamm, ega Rally Estonia tänane turundusjuht Camilla Teemas on väga palju aidanud ja et kuidagi seda pandi tähele ja inimesed tegid ise nagu pakkumisi, et nüüd on siis, mis 2 hooaega on Kevin Pesuri saadet olnud, on ju. Et Risto ikka võib teha niimoodi mõmm küll, et ma arvan, et Eestis teist nii kõva venda ei ole, kelle, kui on WRC Power Stage, et kelle saade on enne Power Stage'i ja ka peale Power Stage'i, sest nüüd sellel hooajal me tegime ka Eesti Motoföderatsiooniga koostööd ja Eesti Motocrossi meistrivõistluste etappidest tulid kokkuvõtted. Ja TV6 sidus need siis selle WRC nädalavahetusega ära, et siis on nagu fookus, inimesed vaatavad, hoiaks neid kauem ekraani taga ja siis on jah, et mingitel kordadel on täiesti nii, et enne Power Stage'i on Kevini saade, peale Power Stage'i vist oli see Motocrossi etapi kokkuvõte. Aga jah, siuksed, Kevin on see sõitja, kelle nii-öelda meedia poole eest, või siis no ma ütlen, seal on see Risto ja siuke videote teema, et iga tiimiga natuke midagi erinevalt. Mainitud Urvo, ehk siis Rally Ride Estonia, seal see kõik hakkas nendest Dakaril käimistest sellest peale, täna Urvo jätab nüüd minu andmetel ühe Dakari vahele, muidu ta oleks juba mulle helistanud ja ta on öelnud, et üks jääb vahele, sõitis siin rallit, siis me võtsime neid asju natuke rohkem fookusesse ja siis on tõesti ikka väga igapäevaselt ja aktiivselt, igapäevaselt, peaaegu tegelikult igapäevaselt saab suheldud ja tehtud, et hoidki kõik silmad kõrvad lahti. Albert Tamm, täna 12-aastane. Meie koostöö hakkas Albertiga siis, kui Albert oli 10. Ja ma tirisin teda kohe. Mul oli üldse lahe oli tegelikult, mis ta siis oli? Saksa automotoklubi Toomas Lambin helistab, et kuule, et te teete siukseid värke asju, et siin käite rallid asjad. Mul oleks üks mingisugune kardipoiss, et viitsiksite. Ta ei öelnud nime, ta ei öelnud mitte midagi, ta ütles, kuule, näed sellel päeval, siis saame selle poisi isaga kokku, on ju.
ma olin Alberti isaga varem ka niimoodi pooljuhuslikult mingites seltskondades kohtunud ja tänaseks on siis tõesti, et Alberti meediasuhtlus, sotsiaalmeedia sisu eest niisugune vastutamine alati ei ole ise koha peal, sellepärast et Itaalias, kus enamus kardivõistluse kõvasi etappe toimub, seal on fotograafid olemas, ei pea koha peale sõitma, aga ega meie töö nii-öelda viib meid ka põnevatesse kohtadesse, on ju. Ja kui sa vaatad seda 12 aastast, ta selles mõttes on täiesti uskumatu. Ja see on üldse üks siukene asi, mida ma olen ühe Instagrami postituse ka selle kohta teinud, et kuna me teeme vahepeal koostööd ka mitte mootorisportlastega, et Margus Kiiver palub teinekord, et EOK-l mingeid asju teha ja seal sportlastega ka suhtlust ja asja, siis tegelikult on üldse natukene näotu nagu fännibaasi poole pealt see, et me hullult elame kaasa omadele siis, kui at least poodium. Kuule, Kevin ja Oliver on Drift Mastersil, sinna valitakse. Juba on väga hästi. Me oleme kõrges mängus sees. Tulevad 27. kohaga tagasi. Ärge kirjutage kommentaari, et jaa, vend, on ju. Isegi pehmelt ütlesin, kirjutatakse koledamini. Ja see on nagu kogu spordiga, et toetame ja elame kaasa igale sportlasele, igale Eesti sportlasele. Et see on naljakas asi. Kui võtame mingi vormel 1, et kui inimene fännab mingit sõitjat, siis ta ju elab talle nagu tulihingeliselt või rallis, sa fännad mingit sõitjat, okei, seal ongi see häda, et rallis on Ott Tänak, vormelis meil täna F1 ei ole, Paulil on nii palju puudu, on ju. Et aga sa fännad ja sa oled nagu temaga koos, sa kannad tema riiet, sa like'id tema postitusi, sa oled nagu, elad tema rütmis ka siis, kui see vend crashib, nii edasi. Aga kui see on Eesti sportlane, kes ei tule poodiumiga koju, siis ta on kohe nagu mingisugune kõige nõmedam vend ever, on ju. Ja see on nagu Otiga, et muidu on meie Ott nagu kraavi paneb, siis on, perse see Ott, on ju. Ja ehk mu kogu point on selles, et palun oleme nende sportlastega ka siis, kui neil on raske. Sellepärast, et kui eksisteerib üks sportlane, vahet pole, on ta mootorisportlane või kergejõustik suusatamine, kes nagu päriselt läheb võistlusele selle mõttega, et 12. koht on ka okei. Vaat siis ma väga loodan, et need sportlased ka vaatavad seda podcasti ja lähevad Selverisse neid kärusid lükkama, sellepärast, et siis ei ole mõtet sul võistlusele minna. Ja 2 täpselt sihukse sihikindlusega venda, et kui sa küsid, et ma toon Alberti kõrvale siia Hannes Soomeri, kellega ka siin palju suhtlen, on ju. Hannes tuleb hooaja alguses, küsid, mis plaan on. Me võidame selle sarja ära. Ja Albert 12-aastasena on samamoodi ja ta elab oma emotsioone tohutult läbi, kui tal on nagu raske ja midagi ei tule välja. Sellepärast, et inimestele kõrvalt tundub see kardisport siukene, et kart on selline asi, millega väga palju on kokku võimalik puutuda, sellepärast, et meil on hobikardirajad. Kõige lihtsam võimalus mingi adreka pauk sõites saada. Arutasime küll, et mine Audrusse oma autoga ikka mingi kulukas. 8 minutit 20 euro eest võtad 2 korda. Valesti kinni hoiad, ei ole nii andekas, käed on jämedad, oled läbi, on ju, et sa saad tegelikult ikkagi võidusõitu kogeda. Ja siis jääb võib-olla siuke mulje, et see kardisport ongi siuke natukene nagu illalla trullalla, on ju. Kui sa vaatad neid sarju, kus Albert sõidab, põhiline sari on VSK, Itaalias etapid, põhjus lihtne, hooaeg saab väga pikk olla, sellepärast, et Lõuna-Itaalias võid jaanuaris alustada, novembris lõpetada, vahepeal liigutakse põhja. Selles sarjas on käinud Paul, selles sarjas, kui me võtame tänase, et Leclerc'i Verstappeni esimesed nii-öelda rajal kähmlused, jumala lahe, te leiate need videod, kui te inimesed guugeldate VSK ja mingi Max Verstappen, Charles Leclerc. Täpselt sama asi, mis täna on, et ühe käest küsitakse peale sõitu ja teise käest ja siis mõlemal see, mina ei tea, ta keeras seal peale, mina ei tea, ta ei jätnud mulle ruumi, on ju. Et see kõik kandub edasi ja nendel võistlustel on tipphetkedel nii, et selles ühes võistlusklassis 60-70 osalejat. Finaali jõuavad sealt 30-32 ja siis nendest 3 saavad ju poodiumil olla. Ehk mina ütlen, et 7. koht seal
ja ka 12. koht seal on nagu selline maailmatase, kui sa seal jõuad kardis poodiumile. Mees, sa võid mingit järgmist autosporti kindlasti edasi teha. Markus Kajak on selle koha pealt, läks nüüd ju Kere autodesse ja põhimõtteliselt pani esimese korraga seal ringi aegades mingitele tüüpidele, kes on nende Porschedega nühkinud, ma ei tea, 1000 ringe kokku oma elus, on ju. Et ärge alahinnake kardisporti, et kardisport on andnud meile nii ringrajasõitjaid kui rallisõitjaid, et see on nagu väga kõva alustala ja austame neid sportlaseid, austame eelkõige nende vanemaid, kes ju alguses panevad oma rahakotti pealt ja need ei ole väikesed summad. No jah, ma tahtsin ka vahele siin öelda, et tegelikult Eesti ju sportlastel ongi, et ma olen ise ka drifti sõitnud ja seal sees olnud, ma olen näinud, et on olnud sellised poisse, kes ju panevad kogu oma palga põhimõtteliselt selle alla, et seda üldse teha kuidagi. Ja ja siis paratamatult seal raha mängib rolli, on ju, et kui sa lähed veel kas või Driftmastersi sarja, et seal on ju vendi, kellel auto maksab 500 000 ja kõik võipu asjad. Kevin Oliver sõidavad poodiumile nende samade vastu. Jah, täpselt nii, et osad tulevad ju kohale, tiimid on kõik asjad üles pandud, ei pea mitte midagi ise tegema, on ju, et seal juba tegelikult tuleb väga suur vahe, et sa ei pea muretsema selle pärast, et kui see autoga midagi juhtub, kus sa raha saad on ja nii edasi. Et rallis ju täpselt samamoodi, et on väga palju Eesti poisse, kes võiks sõita tipus, aga kahjuks ei ole hästi. Jah, ressurssi luba, jah. Et ühesõnaga, kui sa küsid, et kuidas ühe või teisega läheb, siis Urvo Männamaa on ikkagi täiesti sõgevend, mida tema kõiki on ette võtnud ja ma arvan, et Dakaril sõita top 10 piirimail ja tulla sealt 3. korra proovimisega 13. koju. See koht veel lõpus paranes, sest üks võistleja sai Eestis klahvi 12. on ju. Et väga kõva saavutus. Kevin jätkab Driftmastersis üliäge ja Albert on lihtsalt see, et ta tegelikult on oma karjääri niukse suurema läve alguses. Aga kui täna vaadata neid tulemusi maailmakarikas, kus me kohal käisime 3. ja poodiumi kohaga sai välja tuldud, samamoodi oli mingisugune, ma ei tea, 70 piirimail neid registreerunuid ja üle maailma, siis ilmselgelt seal on ju ainest. Ja siinkohal on mitte ainult nii-öelda ma ütleksin, et ärge, üks asi on see, et toetage, jälgige sotsiaalmeediat, see aitab leida sponsoreid, mida rohkem on jälgijaid nendel sõitjatel ja nii edasi, on ju. Aga teine pool ka meediale, sest tegelikult kõrvalt võib näha, et mingisugune meediasuhtlus, et ma ei tea, kirjutad pressiteate ja saadad laiali. Tegelikult on ikka alguses see sama hetk, kui see sportlane on ennast alles peab tõestama. Sa pead iga kord tõestama ka seda, et see pressiteade on seda Delfi serveri ruumi just kui väärt, on ju. Et tõesti toimetajad, et ma usun, et alguses neid artikleid ei klikita, aga samasugune lugu, et aitame. Täna ma arvan, et ei ole kellelgi, et kuskil saab kõvaketast täis ja ma arvan, et see materjal, mis masinavärgi poolt tuleb, kui me teeme, on ikkagi ka päris hea, et tekst on maksimaalselt ära toimetatud, pildid, võimalusel video on kaasas, võtke, pange üles. Tead selle hea, et sa selle teemani jõudsid, natukene olen siit-sealt kuulnud, et ma loodan, et lõpuks asi muutub päriselt ka nagu ajakirjanduse koha pealt. Ma arvan, et ajakirjandus saab mingi hetk aru, et sotsiaalmeedia sõidab neist üle ja kui me räägime sellest, et kes teevad tublit tööd, me jõuame jälle driftini. Nüüd peale Saaremaa rallit ma väga kiidan Light Gray võistkond, Joosep Ralf Nõgene. Ta läks ju niimoodi, et tal oli siin eelmine aasta Saaremaa ralli ikkagi total fail. Ja nad nüüd järjest postitavad üles oma vlogisid ja ta võitis Saaremaa ralli. See vlogi mõte ei tulnud siis peale võitu. Nad on algusest peale filminud ja see on nagu lahe sisu, kuidas see kasvab, see läheb eufooriaks. Samamoodi Karl-Martin Volver, neil on mingi Õhtulehega mingi koostöö. Palun kõik sportlased, nähke ka sellega vaeva ja paneme natuke selle klassikalise meedia selle koha pealt paika ja seda drift on teinud. Drift on saanud spordialaks ja kust kohast drifti tuleb raha. Kui sa ise ennast müüd ja täna on üks huvitav lugu veel, et
olete siin nii mõnigi teist on käinud mul raadiosaates külas, on ju, Tanel Pandrega teeme Masinavärgi saadet Rock FM'is. Vist siin ruumis vist on kõik käinud. Vähem tundub küll nii, jah. Et on tekkinud üks huvitav asi. Mina tol ajal veel raadiot ei teinud, kui see oli nagu teistpidi. Aga täna on niimoodi ja jällegi ma kiidan sportlaseid. Tuleb sportlane stuudiosse. Sportlane räägib, ta müüb ennast, ta saab aru, millest rääkida. Tuleb muusik ja eelkõige just siis noor muusik. Me avastame mõne bändi, mingi loo, midagi on ju. Muidugi kutsume, noh. Ja siis tulevad kutid. Jah, noh, reedel saab meid seal vaadata. Ei, noh, ma ei teagi, kuidas see lugu sündis. Kurat, valeta! Mõtle story ise välja. Selles mõttes, et täna suudab ühesõnaga, lugu on siuke, kunagi olid sportlased Andrus Värnikud. Need, kes ei tahtnud rääkida. Just. Ja täna ma kutsun poole julge ja veel eriti, kui sa võtsid mootorisportlased, need olid kõik siukse, et noh, ega siis ju temal ei olegi aju vaja, et mootor sõidab ise edasi. Ja täna on see pilt 180 kraadi teine. Muusik, kes peaks ju nagu, noh, ma ei tea, sa pead kogu aeg püsivalt oma publikuni jõudma, samamoodi nagu ka sportlane. Ja need nooremad muusikud on nagu... Aga miks Driftmastersi see asi on nii palju kasvanud, on see, et neil on tegelikult ju ette kirjutatud see, et nad peavad tootma videosi ja neil peab olema ka sotsiaalmeedia inimene. Ma tean, aga me räägime, see on Driftmasters ja ma võtan nüüd lihtsalt selle teise näite, et Drift üldiselt, ega siis enne Driftmastersit või noh, kui Driftmasters oli lapse kingades piiraja, kui kaua ta on teinud? 10 aastast, 15 aastast. Midagi sellist on ju. Aga lihtsalt minu... Iga ühel on see võimalus on ju, aga Driftmasters on teinud üli hästi. Sa ei saa olla, et sul on auto ja sa oled hea sõitja. Meil oli siin mingi hetk Siim Oskar Häälega küsimus, et kuule, kas sa saaksid sinna on ju, ja nii edasi on ju, ja siis Kevin mainiski kõrvalt, et noh, kõik eeldused on olemas ja ütles ka selle sama asja välja, et Siim teeb tööd ka oma sotsiaalmeediaga. Sa ei saa, sest et Driftmasters ise on aru saanud, see on see võrgustik, et väga kaua läks aega näiteks tänaseni siiamaani tegelikult Vormel 1 mingeid asju piirab, on ju, kuigi nad tegid selle sarja. Et ärge hoidke nendest, mina ei saa näiteks mõnest sellisest asjast aru, et ma mõistan teleülekannete õiguseid ja igasugu asju. Aga miks sa paned oma contenti nagu sedasi lukku, et ma ei tea, su sõitja ka ei tohi seda kasutada või peab mingi loaga või mingi keeruline. WRC on läinud vabamaks. Mingisugune hetk ju neid onboard'e ei tohtinud minu tead ja sõitja oma sotsiaalmeedia feedi. No pagan, see ei ole see koht, et kui sa seda teed, siis sa kaotad mõne subscriberi. Sa saad 5 tükki juurde, sest mingid inimesed näevad sealt sellest tasuta feedist, millest ma ilma jään. Ei, see on väga, väga nõus. Ja. Lihtsalt minu point oligi see, et võib-olla peaks seda rohkem nagu korraldajad kasutama ära, et kirjutagegi sisse, et inimesed peaks just seda jagama, seda sisu. Ja noh, eks igaüks ise otsustab, jah. Ma tean, et UFC-s on ju täpselt sama asi, et ei tohi kasutada mitte ühtegi klippi võistlustelt, et noh, kui siin... Täielikult lollus tegelikult. Et kõik YouTuberid teevad reviewsi ja siis nad peavad vist rääkima, nad ei saa kasutada, klippe ei tohi kasutada, et tegelikult on üli nõme, on ju. No siin hea ju võrdlusmoment Eestis The League. The League on ju just vastupidi, et nii palju kui võimalik igale poole jagatakse laiali erinevate nurkade alt. Ja minu arust siiani üks ägedamaid hetki olen ise ka päris mitu korda seal The League'il istunud ringi ääres on ju. Ja kui Sigrid Kappanen äkki pöördelt küünarnukiga rootslase tuttu lõi, siis seda klippi ikka see ikka läks ikka vairaliks. Iga nurga alt seda klippi jagati nii palju kui võimalik. See on üks hea näide oli sellest, et Rally Estonia, kes teeb maailma parimat rallit, julgen mina väita just selle sama brändingu ja igasuguste müümiste ja asjade koha pealt ja mul kursavent töötas sellel ajal TD-Revis ja TD-Revile anti siis võimalus Power Stage oli raadi taga, et noh, neil oli veel neid mingisuguseid asju, aga kuule üks hüppekaar, et paneme mingi kopad kokku ja et need on seal kohal, et see ei ole see tavaline täis puhutud, on ju. Viimane katse 3 kurvi lõpuni, Luk ja Nukk pani selle sealt hüppest üle tulles, see oli siuke väikene nukk tegelikult, viskas kergeks, rullis ma ei tea mitu korda üle. Noh,
TDRev käis maailma meediast läbi, on ju, et need pildid, et ma võin siit veel näiteid, jukseid huvitavaid tuua, et mingi aeg tegime ka Stefan Arandiga koostööd, kes kiirpaatide F1 sarjas on ainus eestlane teist hooaega, see hooaeg läheb tal ikkagi päris hästi, siis tema rääkis, et seal on ka harva küll juhtub, aga eks seda tuleb ette, seal osad vennad müüvad oma paadi põhja maha, sellepärast, et kui käib see liter, kui palju seda ikka mingit stardi või mingit suvakurvi keegi näitab, aga kui paadi põhi on taeva poole, kõik kohad on pilti täis. Kõige kallim pind, mida tegelikult teleülekandes võib-olla ei näegi terve aasta jooksul. Ma just rääkisin Bruno Laadnega, kes Kulbilohus üle katuse käis ja ta ütles, et tema vist need videod on saanud nüüd, ma ei tea, ligemale 1 miljon vaatamist, kus ta Kulbilohus üle katuse käis. Ta ütles, et ma oleks pidanud põhja alla ka veego panema. Ei, eks see ongi ju samamoodi ju, kui me Harriga ju istusime ja rääkisime üks esimesi podcasti episoode, mis meil oli, siis ju samamoodi jõudus arutelu sinna, et kiirendussport. Autoküljed müüakse täis, aga targad on need vennad, kes saavad aru, et kiirendusspordis kõige minevam pind on tagaklaas, sellepärast et kaamera filmib stardist finiši poole. Et siuksed asjad jah, tegelikult on lahe, kui sportlased suudavad läbi mõelda selle ja see annab nii palju juurde, sest me tahes-tahtmata jah, elame sotsiaalmeedia ajastul, kus selline kraam kõik läheb vairaliks. See sama, mis sa ütlesid, et ma loodan, et meedia, ma lihtsalt loodan seda, et kui tavaline meedia tahab ellu jääda, siis ta saabki sellest sama see Driftmastersi näide näiteks, et drifti, ühesõnaga inimesed, kes tunnevad drifti vastu huvi, no palju nemad mingit klassikalist uudisteportaali avavad. Nad saavad mujalt kätte, tal ei ole vaja. Ja lõpuks, milles siis meedia, tema töötab reklaamiraha pealt, on ju, et sealt ju tuleb see sissetulek. Siis ju ei tule neid inimesi, kes vaatab, su reklaampind läheb järjest soodsamaks ja lõpuks ei saa neid inimesi palgal hoida, et pigem võiks ka leida lahendusi, et selle koha pealt ma jälle ütlen, et ma arvan Delfi väga nutikas Rally Estonia nimisponsor. Ma küsiks 2 asja motorspordi koha pealt. Mis sa arvad, mis tiimis Ott Tänak järgmine aasta sõidab ja kas mõni eestlane saab F1? Mõlemad on nii intrigeerivad küsimused, et vaatan siin seina peal on Siim Voort, Eesti e-autoralli meister 22 ja siis seal on Toyota pilt. Aga seal on üks oluline nüanss. Kõigil on mingisugune arvamus, et see Toyota on jube äge ja kõva, aga Hyundai'sse liikus Andrew Wheatley, kes siis on FIAs töötanud autoralli poole Bossina, mida iganes, ma olen temaga rääkinud kunagi Rally Estonial juttu. Ja ma arvan, et Hyundai kavatseb ikka suhteliselt all in minna ja no, ühesõnaga, mis ma tahan öelda? Hyundai'ga tuldi eelmine aasta maailmameistriks. Seal ei ole see on ka jälle ma lähen nii närvi, kui see Hyundai käkk, Toyota on tugev, mitte midagi ei saa teha, aga ma olen jumala kindel, et Hyundai'ga on võimalik samamoodi maailmameistriks tulla. Motorispordis on hästi hunnik õnne ja kas nüüd Otil oleks niimoodi uude tiimi minemine kuidagi aitaks ja jälle see ümberharjumine ja see võtab ju ka mingisuguse hetke. Ei tea, nii et vastus sinu küsimusele, ma ei tahaks üheselt öelda, aga ma samas vihkan ka neid spekulante, kes ütlevad, ei, sinu Toyotasse ta kindlasti ei lähe, no kindlasti ei lähe, me ei saa seda kindlasti väita. Mitte keegi ei uskunud, kui mina ütlesin mingisugune hetk, et Ott läheb Fordi. Usku mind, ta läheb Fordi. Ma arvan, nii mõnigi sõber võib öelda, et ma olin selles väga kindel. Ma olin ka kindel, et Ford suudab deliverida nagu parema lahenduse. Nutsin ise teleka taga, kui Malcolm Wilson nutis, kui Rootsi ralli võit võeti, on ju, et noh, tegelikult see näitab, et seal on ikkagi mingisugused võimalused igalühel, mõnel on see rahakott suurem. Kas me näeme eestlast vormel 1? Püsivalt, kas siis juba järgmisest aastast 22 sõitjaga lugu on Cadillac juba olemas või? Et kas ta püsivalt 22 sõitja hulgas on 50-60, mina täna ei ütleks. Pauli tiim on väga kõva tööd teinud, Paul on ise väga tublit tööd teinud ja kõigil neile,
kes võtavad mingi pelgalt, ma oleks tahtnud küsida nii mõnegi ajakirjaniku käest, kes julgeb kirjutada spordiajakirjanik enda nime alla ja avaldada artikleid, kui seda viimast vaba treeningut võrreldi. Helistage Tarmo Klaarile, Tarmo selgitab teile nüansse. Tarmo on see, kes kuulab vaba treeningutel ühe ja teise ja kolmanda sõitja raadiosidet ja vaba treeningul sõitja täidab tiimi ülesandeid, testib seadeid, katsetab. Hea sessiooni korral antakse lõpus mingisugune küta nüüd, on ju. Et nende numbrite pealt lähtuda, et oleks ta seal Kolab Pintole ära teinud, siis oleks kindel laks olnud. Ei, ma tulen selle sama asja juurde, et kardisarjas noori sõitjaid ole püsivalt top 10, sa ei pea poodiumile kordagi hooaja jooksul jõudma, aga näita üles mingeid teisi oskuseid ja asju. Nendel samadel kardivõistlustel viimane kord, kus ma olin, oli mingi McLareni tiimi mingi vend, keda Marko Asmer tundis, rääkis juttu. Ja, tema käib vaatamas. Samamoodi on olnud Mersu tiimi ja skaudid käivad ju nendel võistlustel kogu aeg kohal. Et eks see Paul on jälgimise all väga-väga mitme silmapaari alt ja kui ma Oti küsimuses olen nagu selles suhtes, et mina leian, et seal ei ole oluline, kummasse tiimi ta läheb. Ma tahaks, et ta jätkaks Hyundai's. Ma tahaks Hyundai'le. See sport vajab seda, et mõni teine tootja vahepeal ka ikkagi võidab. Ja see sport vajaks võib-olla täna hoopis ka seda, et Elfin Evans tuleks maailmameistriks, on ju. Et iga sport vajab seda, et ma arvan, rallis oligi valus Sebastianite ajastu ja see tappis ka seda oma jagu, on ju. Et vormelis praegu on ka mingi siukene, nüüd me oleme seal lävel. Nüüd on juba täitsa põnev vaadata. Just, et siis ma Pauli, sa küsisid, kas mõni eestlane, siis see on ikkagi Pauli küsimus, siis lihtsalt seal on see, et ma tahan uskuda, et see on nii. Aga ma ei ole pettunud fänn, kui see ei ole nii, sellepärast, et ma usun, et Paulil on autospordis veel pikk karjäär ees ja kui ta nüüd see aasta ei jõua vormel 1, siis see ei tähenda, et kõik uksed on sulgenud. Aga kui põgusalt kiirelt võtta Alberti seisukohalt ka, et Verstappen oli ju vist 17, kui ta tegi esimese F1 sõidu või? Et Albertil selles mõttes 5 aastat aega, et kui nüüd kiirelt võtaks kokku, mis peaks olema need järgmised sammud, et nüüd F1-s startida 17-aastasena? Seal on teatavad vanusepiirangud, mis ma nüüd korraks unustasin ära, kas see oli, et sa pead olema 15 või võisid olla 14, saama 15. See on kuskil see vanus, kui ta saab päriselt minna vormel 4-ga võistlema. Neil on olemas see F4, ta on seda testinud, ta on sellega, te ju olete ise näinud seda autot. Et ta ei tohigi sellega täna tegelikult liiga palju sõita, see rikub kardisõitu ära. Teised asjad teistmoodi kõik toimub seal. Ehk et kui nagu vaadata seda, et tema teed vormelisse, siis võimalikult vara F4, suure tõenäosusega Itaalia regionaalis näidata tulemust, vormel 3 jõudmine, mina julgen küll öelda, et see on kindel. See sinna kohtade peale mahutame me Alberti kindlasti ära. Ja sealt nüüd edasi peab olema see, et kui vormel 3, sul on just kui võimalik heade tulemustega jõuda, sealt edasi sa pead ikka väga hea olema. Ja sinna on 5 aastat, selles mõttes, et ühtepidi, kui sa käid 8. klassis, siis sa mõtled, et küll see keskkooli lõpp on kaugel. Aga 5 aastat läheb sellises spordis nagu väga kiiresti, et see 17 ei ole veel mingi näitaja, ega aega on rohkem, 19-aastaselt vormel 1 jõuda on ka kõik väga hästi. Kindlasti, aga välistatud ei ole. Ma ütlen, et see ei ole Pauli puhul välistatud. Ma arvan, Albertiga tehakse väga õigeid samme. Ta on ise sõitjana täna selles kardi nagu mõistes on üliõiges kohas ja mida ma olengi mõelnud kõige rohkem. Ristole ka öelnud, et oled seal mingil VSK nädalavahetusel ja ütled, et saad aru, need seina peal on seal mõnes kohas veel välja prinditud protokollid, et selle peaks kaasa võtma, sest kunagi saab siia autogrammi, kellegi autogrammi
120% saab sinna peale võtta, sest ta on, sealt on keegi F1-s. See ongi ma ise tahan kõige rohkem tegelikult seda näha, et täna seal on selles Alberti vanuses juba mingid kindlad nimed, asjad, kellest arvatakse, seal ringkonnas juba elu käib, on ju. Ja sealt keegi jõuab, sest et kuskilt mujalt kõrvalt liini pidi, ma ei tea, ma ei usu, et see võimalik on. No ma olen päris pikalt lobisenud juba, kas... Me oleme täna nagu üllatavalt hästi läinud, sujuvalt ja väga pikalt. Raikole meeldib rääkida, nagu me kõik teame. Nagu ta ise ütles, et võib 24 tundi ka panna järjest. Ja Raiko peaks challenge'i tegema. 24 podcasti, nii et vaikust teeme live streami ja 24 tundi ja vaikust ei tohi tekkida ja räägime kõigest, mis üldse vähe tuleb. Aga selle energia üleval hoidmiseks on üks hästi oluline asi, ma tõin teile kingituseks ka. Ma ei olnud neid tooteid veel ise proovinud. Kondentspiima maitselised pallikesed. Ma olen räige karamelli ja kondentspiima sõber, et ma olen päris mitu siukest spordi mingit pikamaa võistlust ka selle pealt ära teinud, et mul on paks seda pehmet kondentspiima taskus. Päris mõnus, jah? Jah, päris mõnus kraam. Võtad selles mõttes, et mingi teine vend võtab jalgrattasõidul kõrvalt selle energiakeeli, ma võtan selle sinise paki, keeran korgi maa, panen tagasi. No aga tõmbame otsad kokku või? Vaata, siin on tegelikult meil leaderboard ka ja sa saad oma sõbra vastu minna sõitma kohe. Ma tahtsin öelda seda, et siia tuppa sisse tulles, ma olen siin toas väga palju käinud. Meil praktiliselt igal sündmusel on Evali Simu kohal. Mul ei ole endal sama lugu nagu Open Trackil. Mul on endal rajaringe nii vähe sõidetud, et see ei ole muidugi mingi vabandus ette. See ei ole absoluutselt mingisugune vabandus ette, aga ma tahtsin ka öelda seda, et masinavärgi kõige esimesed YouTube'i saated hakkasid sellest peale, et meil olid simulaatori sõidud Auduro rajal, nii et te olete jumala õigel täile oma podcastidega, et seda peab tegema. Meil on siiamaani veel, ma ei mäleta, kas meil jõudis mingi 4 inimest või 5 inimest ära käia, et Margus Kiiver on siiamaani seal leaderboardi tipus, et meil see vana leaderboard on alles siit mingisugune 3 aasta vanune. Aga siit siis me peame Margus Kiivri siia ka kutsuma rääkima. No vaata, meil on selles... Siis te ei saa üldse ise rääkida. Vaata, kes meil esimene koht on isegi siin seina peal ka, et Risto Kapet on, seda on raske üle sõita, aga vähemalt proovime siin siis... No vaatame, äkki Urvo Männamaa sõidad üle. Mis meil ringrada on mis? No ikka Audru. Auto, mis? Fiat 500, aga see on... Aga ta on natukene... Esivedu, jah. Aga ta on ikkagi rinka seades, selles mõttes ta on näha ka, et ta on puuri ja selle... Lihtsalt kui ma siit mingisuguseid vennikesi võtan, siis Minus sõidad kindlalt kiiremini. Teatud mehed on lihtsalt Männamaa on ringrada ka sõitnud Bemmi kappi, on ju. Kapet simulaatori mees, Kapeti puhul, mõelge, millest me saame rääkida. Mees, kes on e-vormeliga saanud päris vormeliga proovimisi tänu sellele, et ta on kõva simulaatori vend. Jaa, täitsa rääkis meil podcastis sellest. Nii et siin on nagu jah, mehed, Kikas ka ja ikka mõned on sõitnud neid ringeid, aga siukene 1.30 juurde aega, et Kristole ära teha Kaabel ja Männamaa nii kõrvuti. Ma olen üllatunud tegelikult. Minu ja Kaabli vahele võiksid jääda. Ärme ole kindlad, aga ma olen isegi üllatunud, et Kaabel on Männamaal nii nagu väga järgi. Ma oleks eeldanud, et seal on natukene Urvola eelist. No aga proovime. Panemegi kohe siia nüüd järgmise klipi, kuidas Raiko sõidab Simu.
simulaatori debüüt on tehtud, aja peale sõit tehtud. Nagu ma ütlesin, tuledki täpselt siia minu ja kaabli vahele. Paneme su kohe paika siia ilusti. Kuule, ma vaatan neid tulemusi, siis ma oleks ilma nende pro tippideta ka vist napilt sinust kiirem olnud, aga... Ei, sinna maani. Ei olnud niimoodi. Pro tippidega 2 ringi veel ja juba jõuad siia. Ja, tegelikult on lihtne asina. Jah, kui... Sõita on vaja. Jah, eks ja see kuula targemaid. Jah, tuleb kogemusega, mida rohkem sõidad, seda paremaks läheb. Aga lahe oli see, et ma vaatan korra. Ja kui ma ei vaadanud kohe, mis see oli. Mul on rahuolekus siukene 60, siis praegu nüüd juba siin minut eemal on veel 85 peal. Ikkagi on... Tõmbab pulsi ülesse korra ja sart tekib. Ja need samad kohad, kus Audrus on päris elus keeruline, siis ma annan ikkagi nõu kõigile vaatajatele. Sõitke simulaatoriga, õpite rada tundma ja on palju lihtsam minna sinna päris ringrajale. Aga sellega tõmbamegi otsad kokku. Täna on niisugune parajalt pikk episood, päris paljudest asjadest sai räägitud, sai jutustatud kõigest. Aitäh veel kord Raiko tulemast. Mootorratastest rääkisime vähe. Maastikusõidust rääkisime vähe. Jõuame veel, me peame veel ühe episoodi tegema, ega siin muidu me ära ei mahu, aga aitäh sulle tulemast. Ja teine kordki. Näeme juba järgmises episoodis. Tšau.